I no even know say na my fellow man. I've been dating this woman for, in fact, this my fellow man. So I no know say I dey wipe my fellow woman, dey pokitoro my fellow woman, my fellow man. So you dey wipe your fellow money. I no know say na man na I dey wipe. Hello, ladies and gentlemen, it's your one and only boy Zad. So we out here again today in everyday different wahala, boy. You no get as you wan be, we go still find way, we go solve am. So on my left here, I have this young lady, and then she complained of something to me. Honestly, when she tell me the matter, even me sef, I tire because we don dey see this kind matter dem several times. We don solve this kind matter several times dem too. So without wasting much time, make I give her the mic, you understand? Make she tell una that same thing wey she tell me, so that una sef go know the reason why this young lady dey here with me today. So abeg, I go like make you tell my audience that same thing wey you tell me, so that dem sef go understand the reason why you dey here with me today. I suppose to get married 2 weeks time, but when I reach my guy place, my guy no get my time. Closer so that they go dey hear you well. My guy no dey get my time. He no dey pick my call. When I go do things, he no dey get my time. I dey call am, he no dey pick my call, and I dey cook, he dey complain about my food. I dey cook, I dey clean the house, he no dey get my time. The way the guy dey behave, I don't understand. That's why I dey come complain, dey give you. I don't know wetin I do am. Okay, madam, I don't know because men dey somehow, you understand? Even as you dey talk like this, me sef, I never really know wetin I wan talk. You don, like you say, you dey cook, you no dey chop. He no dey chop. You wan try to wash him cloth sef, he no dey gree. Yes. Okay, you don try wan give am Jerusalem to enter when he dey talk no? Like the normal pounding. Before we dey do well, but now he no dey get time for anything about myself. He no dey get time again. He dey say no, he no want again. Yes, and I don't understand. I don't know wetin I do am. Okay, madam, I don't know. I don't know. Make e no go be wetin I dey think, sha. You understand? Make e no go be wetin I dey think. You said you guys are supposed to get married. Yes. If I could remember, that was what you told, that you guys are supposed to get married. Yes. Ah, when? When? 2 weeks time. 2 weeks time. Yes. So, as you don dey close to the marriage period now, in the Yes, he don dey change. He don dey change. Yes. You don try sit down to talk to am? I never talk to am o. Why you no, you for, if na me be you, you for at least you for try sit down to talk to am say, you for ask am say, abeg o, babe, wetin I do wey dey make you dey give me all this attitude? You understand? Wetin I do? I offend you? If I offend you, abeg tell me, make I beg you. At least you would have done those things even before coming to meet me. You understand? But no problem. As you don come, as you don carry the matter come here, we go see how we go take solve am. But in case of next time, say you and your man dey get problem like this, person wey suppose be your husband, you understand? You go try call am, follow am align, say wetin be the matter, because this one wey dey tell me say you no even ask am before you dey carry the matter dey come outside. Even me sef, I go feel say you no care. Maybe you just, you sef, you don dey, I dey get problem with you, you no ask me wetin the matter be, you just carry the matter come out. You understand that kind of package? You go know, so that you sef go know if you dey wrong, you beg her. If na because you fit don do something wey you no know. You understand? Maybe o. So, but there's no issue. Like I said, as you don come outside, we go see how we go take solve the matter since the matter don waka come outside. So this your fiancé now, you get im number for your phone? Yes, I get the number. Okay, see wetin go happen, eh? When we don leave here, you go give me that im number. Okay. Eh? So I go call am, make I see how I go take bring am come outside. You understand? Make I see how I go take bring am come outside. Then make I see how I go take settle the matter between you and him. Yes. You understand? Thank you, sir. Thank So, no problem. Thank you. All right, guys. You've heard from her. So let's see how we can get to our man, call him, and try as much as we can to bring him out here so we can settle the issue between she and her fiancé so she can get married and live happy ever after. Thank you, guys. Okay, guys, we have done the needful, so we've called a man and he's on his way here. So, madam, no, just wait small, you understand? So when your man come, we go try know the matter wey dey ground, then see how we go take fix the matter, you understand? So, mo just wait a little bit till he gets here. Well done, sir. Egerege. Which one be Egerege now? Why dey? Oga, come now. Wetin happen? E look so shocking now because this Well done, sir. Well done, Baba. Sorry, no vex. Na your husband to be be this? Yes, my husband to be. Which husband to be? Na your fellow man na him stand here o. Wait, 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 wait. Na three men na him dey here so. Wait, Oga, wait. Oga, wait, make I no confuse, abeg. I no really get. Abeg, come closer, no vex. No, I no fit come close to am. No, na, oya, dey closer to me first. Dey closer to me first. Wait, wait. When you say three men, I no understand. No be woman be. Which one be na three men na him dey? I no understand. Oga, you no go understand. You see this matter, I be no wan even carry am come outside sef. Wait, na no be your wife be this wey you suppose marry? That kind wife, egerege wife. Which one be egerege wife? Oga, wait na, wait. Shey you don engage this woman? I no fit even engage her sef. Abi you don disengage her? I don disengage her. Na for my dream world I first engage her. So, Oga, wait, abeg, come closer to me. No be to am, to her. You fit come closer. No, no, just come close. I no fit come closer to my fellow man. Oga, oya, Oga, wait first. Come close. For camera sake, just come closer, abeg. Thank you. Really, I be no wan even bring this matter out. Okay, so wetin, wait, why you dey call woman wey soft like this, get front, get back, fellow, how you dey call am, fellow man? Well, I be no wan bring this matter out because no be everything man dey talk. Some kind thing you go swallow am put for your belle. Normally, normally. Even though you no shit her sef, no wahala. Normally. So wetin dey play? But since the matter don come outside, no wahala. You see this woman, I say woman. Oga. This my fellow man wey dey here. Na man, woman na him dey with us here. Oga, wait. Three men now. Okay, talk make I hear first. You see this man, I no even know say na my fellow man. I've been dating this woman for, in fact, this my fellow man for the past 2 years. I no even know say na my fellow man I dey with. See wahala. To the extent whereby you go be engineer. Okay. I dey do normal all these houses, house engineer, madam, engineer, abi, engineer, oga, I no know how I wan take call you. Come closer. So I go have to call one of my friend o. I have to tell am say, oh man, e get woman wey I wan get married to. Okay. He come say, okay, if na so, make him see am. That's if the friend don tey, na old time friend. Yeah, na old time friend, na my childhood friend sef. Okay. Say I need to confide in am. Okay. Say make I just let am know, make him see woman wey I wan. I no know say na my fellow man. Wait, na when you dey mean, how you take know? Na him be wetin I wan know. So when I come call this my friend come, when he come see her, I say, ah, this your fellow man I wan get married to. I say I no understand. I've been dating this person for the past 2 years. Na you come dey come tell me say na woman. I dey vex for me say, ah. So me sef I don dey hide am things to the extent whereby I dey date woman for 2 years, I no even let her know. Na I say, well, na God na know why e happen like this. Na him come call me go corner, tell me say he wan brief me something for my ear codedly. Him been see her for house or him show her, or no, when I don bring now, no, I don first show am the picture. He say he no believe in eyes. Okay, okay, okay. Make him see her one on one. Okay. So I come invite am. Okay, you invite am with her when she come dey house. Yes. So when he come see her, he say he first shock. He say he no believe in eyes, abi na dream. Now I say, fine, I give am water, he first wash him eye. He wash him eye, but he still say no, na dream. And me, I come use my own hand wash him eye with am again, mix salt for the water, say wash him face for am. Then he say, no, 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 this one na real. Then he say, make him just tell me something for back. Yes. The words, the breeze sef get ear. So make him just tell me codedly for my ear. Na him tell me so. But na your fellow man you wan get married to. I still shout egerege again. Wait, oga, oga, wait, wait. How this now? Okay, talk. I shout egerege gban o, gban dem na man. Ah, he say, why the thing dey look so surprising to me? I say, wetin you dey tell me? I don date this woman for 2 years. That means I dey sleep on bike now. Dey inside water, soap dey enter inside my eye. Inside this kind big river now, the soap dey enter my eye. E no suppose dey like that now. Na him say, e get doctors dem wey he dey work with. Yes. Say na dem even, she already, she don become homosexual for a very long time. Before she say she wan even change herself to be woman. Na dem work on her. So I no know say I dey wipe my fellow woman, dey pokitoro my fellow woman, my fellow man. So you dey wipe your fellow money. I no know say na man na I dey wipe. So and everywhere soft like woman. Okoro. Na there na I say, if that should be the case, make I give her chance. Now I run leave her. I have to avoid her. She been calling me, I no dey take her call. So that means you be no know say him don know actually. So wait, oga, abi I no know whether I go say madam or I go say oga, because first of all na madam I know you as, but right now na oga na I know you as. So oga, abeg, how you want this matter to be now? Wey be say, because me say I been lost, I no know, I no know. Even me sef, If I see you for road, I go still carry you to wipe because I no know. So now, wetin you wan talk for this matter wey dey ground? Abeg, help me beg my husband to be. Which kind husband to be? I don love am. Husband fire. And the marriage sef wan reach. If na which one na jazz, the jazz don spoil since. Sotota don spoil am. My husband to be, abeg, forgive me. Gerege. Move our marriage. You no go just cancel the marriage like that now. Abeg, I love you now. Your wife say. Abeg, that wife. Oga, you fit marry am. No, na your own na. No, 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 I reject it. I love you now. You go just leave me like this. Wait, wait first now, madam. Wait, listen now, madam. Sorry, no vex. Abeg, between me and him, na who you love? I love my husband to be. Exactly. Oga, come now. Oga, wait. Oga, wait now. Now, see. Oga, better jump enter inside that water o. Oga, see your woman. Na to fall into this kind of love. Your woman dey beg you. No, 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 that kind woman. See am, see am, see am, see am. Na three men dey here, I dey tell you. See, na I dey tell you, Oga, na three men dey here o. When I see He no go. Leave me go like. Madam, wait o, your husband to be don. Abi, Oga, see, Oga, your husband to be. Oga, your husband to be don. Help me na, abeg. Yeah, wait, calm down now. Wait now. This thing dey pain me. I no just wan talk. E dey pain me say I stand here for full how many minutes dey mumu myself and I no know. You understand? So, madam, abeg no vex. Abi, Oga, sorry, Oga, abeg no vex. If you no see love here, you go see the love for another place because probably you can't get that love here. From wetin I don hear, wey you no tell me before. Madam, abeg no vex. Ma, you drop you. Oga, ai! Oga, abeg no vex. Ma, you drop you for where I pick you from. Mo go. Mo go, mo go. No, I go drop you where me and you start.